croeso i Clwb Creu Cyw. Nawr gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn barod i greu gyda fi heddi. Sdim angen llawer iawn o bethau arnoch chi heddi. Dim ond darn o bapur sgwar, pinnau ffelt a ffensil neu beiro, rhywbeth i ysgrifennu gyda. A heddi, i ni yn mynd i wneud teclyn Dweud Ffortiwn neu clicker neu teclyn her fel i fi wedi dewis wneud heddi. Dwi'n mynd i ysgrifennu heriau ar y teclyn yma. Felly, i ddechrau, mae angen dechrau plygu'r papur. Felly, trowch y papur fel yna. Wedyn, mae angen rhoi'r cornel yma lan i'r un yma. Drwy blygu. Dyna ni. Dych chi siap triongl wedyn yn dos e. Gorwch yn ôl lan a newch yr un peth gyda'r ddau gornel arall. Lan fel la, plygu lan fel la. Fe byddwch chi siap triongl eto. A gorau nôl lan. Fel bod gyda chi'r sgwar. Nawr de, os newch chi sylwi, mae yna groes yn mynd drwy'r papur nawr yn dos e, le chi wedi bod yn plygu. Felly, dwi eisiau i chi i blygu bob cornel mewn i ganol y croes yna. Iawn? Felly, fel hyn. Chi plygu fe mewn i'r canol fyna. Na ni. Bob cornel, iawn. 2. 3. 1 ar ôl. 4. Reit, a nawr mae gyda chi sgwar yn llai yn dos e. A na gyd ti angen i chi wneud yw troi'r darna o bapur drosto. Da iawn. A wneud yr un peth gyda'r ochr yma. Felly, plygu bob cornel mewn i'r canol, fel chi newydd wneud gyda'r ochr draw. Felly, bant ni mewn i'r canol. Gwych. A hwn yw'r cam ola o blygu. Dyna ni. A nawr, mae gyda chi sgwar yn llai. Felly, ar y sgwar yma, os newch chi sylwi, mae yna drionglau nawr. Dos e, chi'n gallu gweld nhw? Mae 8 i ganna. A dwi eisiau i chi ysgrifennu y rhifau o 1 i 8 ar bob triongl. Felly, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gwych. A nawr, agorwch bob un o'r hynna mas fel yna. Ac ar bob triongl yr ochr yma, dwi eisiau chi ysgrifennu her. Nawr de, mae hwn yn mynd i fod yn anodd achos mae eisiau 8 her arnoch chi. Be gai, gwedwch? O, dweud joc. Ceri bod hwnna'n un da i ddechrau gyda. Dweud joc. Beth am un arall? O, wneud 10 naid seren. 10 naid seren. Hwnna'n un da. Beth nesa? O, darllen llyfr. Ie, hwnna'n un da. O, coginio rhywbeth. Hwnna'n her. Allech chi holi rhywun i helpu chi. Coginio rhywbeth. Be nesa? O, beth am helpu gyda'r gwaith tŷ? Ie, mae hwnna'n un da. I wneud un peth, falle golchi llestri, neu rhoi dillad gadw. Ni, un peth. Beth arall gewn ni? O, beth am wneud pengliniau uchel. Ie, rhedeg yn yr unfan a wneud pengliniau uchel am funud. Ie, dyna ni. 2 arall dy be ar ôl. Be gewn ni? O, beth am tynnu llun? Neu lliwio llun? Ie, tynnu llun a lliwio llun. Beth arall? O, dwi'n gwybod am un da. Gwylio un o raglenni cyw. Ie, hwnna'n un da.
gwylio un o'r raglenni cyw. Gwych. 8 her dy fi yn fyna. Plygwch rheina nôl mewn nawr. Nôl mewn i'r canol. Fel bod chi'n gweld y rhifau eto. Dyna ni. A nawr, plygwch y papur fel yna. Yn ei hanner fel yna. Mewn i chwarter. Agor yn ôl lan. Reit de. Ar bob un o'r sgwariau yma, dwi eisiau i chi roi lliw. Felly, dwi'n mynd i roi pink ar yr un yma, dwi'n meddwl. Oren fan hyn. Glas fyna. Gorffen gyda melyn. Dwi'n edrych ymlaen i chwarae'r gêm yma. Achos nawr, i ni wedi gorffen. Ni'n barod i chwarae. Felly, i chwarae, mae angen rhoi bus mewn o dan y lliwiau i gyd. Un mewn fyna, un mewn fyna. Un mewn fyna. Ac un mewn yn fyna. Dyna ni. Reit mewn i'r corneli. A ddylech chi fod yn gallu gwneud hynna. Aha, gwych, i ni yn barod i chwarae. Felly, mae angen i chi ddewis lliw i ddechrau. Dwi'n mynd i ddewis glas. Felly nawr mae angen i chi sillafu y gair glas. Felly, G, L, A, S. A nawr, chi'n gweld y rhifau yna, mae angen i chi ddewis rhif. Dwi'n mynd i ddewis y rhif 5. Achos mae yna rhif 5 yn fyna. Felly, chi'n mynd 1, 2, 3, 4, 5. A nawr, dewis rhif. Dwi'n meddwl rhif 8. A chi mewn. A chi'n agor rhif 8 i weld be fydd yr her. Darllen llyfr. Wel, mae hwnna'n her neis. Dwi'n hoffi darllen. Felly, dwi yn mynd i ddarllen llyfr nawr. Ac os ydych chi yn mynd ati i greu un o'r teclynau yma, un o'r gemau yma, wel, beth am i chi dynnu llun o'ch campaeth neu wneud fideo ohonoch chi yn chwarae'r gêm a wedyn rhannu'r fideo neu'r llun yna gyda ni yn y sylwadau o dan y fideos yma. Achos fydden ni wrth fy modd yn gweld pa fath o declyn sydd gyda chi. Gwych! O, dwi'n methu aros i chwarae eto. Welech chi fian? Tyra bawb! P-I-N-K.